tu kini dua jabu yang amat dunia lalabi hari masa itu ma'alun waktu itu basuh bukit lanyo daki basuh laluranya turuni dan bilang gaek tu kini tumpak kepada jo amat dunia tak tentu arah tujuan ni. Hendak jali arah tujuannya cuy itu bana melanya kini lelari gaek je siamat dunia kita bilang siti mak rasai di kita bilang malah siti mak rasai lah mati gajana banyak lah mati lawannya hadapi nyo naik ke anjuang paranginan satu tiba di anjuang paranginan dan bilang siti mak rasai nalah duduknya di kurisi sampaikan tangan di hati meja sadang duduk basah nangati gaek di pelang jonan takana. Bakato sinan simak rasai o bapak serato melanyo kini jomande kanduang ambonan disiku iku ambo malampem pasen kotak lopasan bo sampaikan kok muki pasan nanta sampaikan ambo kamande kawadoso Obia diada penmandekan dong siku mande ambo bapasan bakek bapak danga diaya sabananya salamu bamban badare lap kapuri papan di tapija papan di lendo aye adang salamu badan bacari takurui badan di tadaga tio ari manangi sama seorang bapak senangi lau rantiku diatu aja ujung pandan manangi mande tapi pintu mencali ambo dulu kabayalan dek liau mangko gule sinangi terletak di dalam pinggan mangko liau malapi kamanangi came muka sui indah disampaikan itu mana katanya kini wak dem bilang sama so itu tumpak kainyo si mak rasai danga diayakan dua ambo kini nanambo malah wakatu barangke itu umanat nambo bau barangke je pelang umi lia kami barampe sama pai balimo je tukang masak kawan ambo si kambang mani inyo diam di dalam pelang tumado nanyo jagonyo tak boleh barasa di ambo setapak yo setapak tak boleh nyo lampaui sabari tak boleh nyo lalui itu bana katanya kini itu umanan ambo nanjo inyo sampai kini balun binyato tando umanat lai kanyo pegang ambo wakatu keluar dari muaro sadang lama pelang balai angin turutan balai kan ado sajo pelang tak barasa bosangko karang nantaranca bosangko gabuo nantabao itu bana katonya kini bosangko pulau nantatampu indak takiro kasih angin indak tabado kasih badai namun pelang barasa indak dek berang hati badan ambo merah mato ambo bentuk sago letabi garisi garaman ambo motajun ke dalam lawi
Satu botajun masuk lawi, bocalik mula nama megang pelang, rupanya ada orang tua basanda katiang kapal sakit mula joli bayan nan makik kan mula di punggungnya. Nama rakik kan katiang kapal, indak bakabik dojona lain, indak bakabik dengan tali sakit tu saja nama rakik itu mana katanya kini. La tumbuh tiram malah di punggungnya, coy itu katanya lai itu ranggai nambo bau, jangwitnya sudah panjangnya, la tua bana pandangi katanya memang kareju. Mandanga kato caro itu menjawab sinan Sultan Palembang onde nak kandung Siti Marasai kotak diularang tu indak tajadi lah nak kandung. Oh kanagari nagadi gadi. Itu nama ogadi kandung itu nanaya mandeka upik nandi siko namba namo sutara jo bujang mama konten di badan ambo kamanakan tuangku rajo mambang sabalik tahun pietara angin labara lamonyo sampai kini lah 7 tahun tara ayo jadi indak jo mati liau sampai kini kelai jale tu dinangadi biala lamu dalam lawi kota aja bapantang mati indak narajen do di bangkainya indak nantalo do di tubuhnya iu banyak indak mencali itu bana kata ayahnya. Kini cuy kole di candi alui gorekan piak kanak nagari bari kaba kau orang kampung baso bapa adik ala pulang nambah namo sutara jo bujang tolong gugu tabu larangan impunkan orang ilimu dia nak datang rayan di naga ngari yo dia kandung mandanga katu mula dari suami ala taruinyo ke tengah rumahnya turun dari anjong tinggi basitakan di kasolama mangasenyari nan 10 ala tibo di ruang tangga lanyo imbo salamat bujang odik kandung salamat bujang kini coyko sawananya tolong gua dia tabu larangan boleh datang urang ilia jomudi satu sampai kato baliau naninyo selamat ujang urang jaori bijaksana tahu dia yang dengan gendang tahu di kie kato sampai tahu di duri kaman cucu tahu di unak kaman nyangkui tahu di tenggi randa urang dan bilang selamat bujang nyo ambil cuma perak nyo tarui kagulang-gulang tabu nyo lambui tabu larangan adik kandung lanyo gua tabu larangan sawit menyawi tabu namanya lama nikah tabu di lunak lambut tabu sampitu kata buah Jumaat panyudai
Urang banyak babondong-bondong dari ilie babondong mudik, dari mudik babondong ilie, dari bukit datang menurun, dari lurah datang mendaki. Urang sawah baluluk-luluk, urang bukit barang-arang. Urang pasar babaju rancak, orang pasir bakasih-kasih, ba itu bana urang nambi datang. Coy itu bana urang nanti bosa banyak itu urang nan datang. Kok nambi suku bik mangubi. Kok naranda lonjak-lonjak kinan tinggi ruku-ruku. Iba itu bana banyak uman. Mandanga tabu babuni urang di makona datang ba itu kecil rang nambahnya. Coy itu banyak manusia nampata datang batungke na lumpuh datang ba ensui na lumpuh tiboda ulu na indak tabado banyak udang indak tamue di kuali melimpat hari masuk banda. Indak tabado banyak orang indak tamue di naga ngari melimpah nanye kateru. Oh maot tuene kita bilang bana jale-jale tumpak de inyo mantinan di mudiek bakato melainyo tentang narami. Kabake mantinan di lia kini coiko kamantinan di lia samba kapulang make manti. La bule kato mula kami risiko kok bule-bule digolongkan tipi nak bule dilayangkan sadancang ala nambak basi seciok kami nanco ayam. Asa susun sapantun siria sakabek sabantuk kayu la sayo kami dari siko menyampaikan kato bakek manti ala kok bule mau sampai kan. Kato mantinan dilieko itu kecek mantinan di mudik sabalun kato kambo jawab sabalun gayung kambo sambui. Kato nambalun nambo jawab kini coiko malah di mantinan di mudik luak lambang daripada itu sayo kami mengko dijawab coitu bana kato inyo kami cari kato lebih dulu di mencari kato lebih dahulu, mencari bule sagolong, mencari tipi samosa layang. Coy itu katonya kini bule air di bulu, bule kato jomu pakat. Kami cari kato supakan. Lanya cari kato samu pakat, ladape kato nan sayo, ladape rundiangan samu pakat. Kini coyko dimanti nan dimudik, sampaikanlah kato nan dimanti, sayo kami mandangakan. Kato sampai manti nan dimudik baru bakato, kini coyko kamanti malah nan dilia, kami lah came malah dikanyut, tagamang kami dikajatu, mandanga tabua babuni. Nanambo tanyo bakek manti nan dilia. Sabot tabu babuni ado kok rando dapet malu ado kok pari nantarampa ado sandi di longke urang ado tapi yang tak babaso itu buahnya kami tak hanyo manti.
kami tanya menjawab malah manti nan dilihat kok itu kata disampaikanlah saya kami menjawab walaupun ambo menjawab sendirianlah sawujud kami nambah sama itu kata manti nan dilihat. Walaupun seorang menjawab kata hubungan tali rahim kami nama sama saya kami menjawabnya kini ceko di manti nan dimudik nang kata manti kami jawab nang ayung indah kata sambui kata kok lai kata jawab tumpak di tabur nambah bunyi bukan ado kata manti tadi indah ado rando dapat malu tak ado pari nanti rampak tak ado sandi di longke orang tak ado tapi yang tak bebaso cuma nanado dari kami baso nalamu nalatibo namati nambah balik eduk sultan banamo rajo bujang mama di sutaran Palembang nanilang salamu iko kini lati ibu di nagang hari manti kini lati bonyo di nagari itu bana kami imbukan supaya dapat kita sayo dapat rundiangan samu pakat na liyaw lalamu hilang rupanya liyaw tara air salamu iko tara dalam lawi latumbuh sakit jolimbayan itu bana katanya kini carilah kapak jo baliwang panara sakit di punggungnya panara tiram di badannya itu bana katanya kini cuy itulah muda tara air kota aja bapantang mati mendanga tasabui rajo bujang laba balik nan tua-tua bagadang hati datang sana hatinya datang dole sana hati pari lapa tara sokanya awak tak kuat sekali nan coy itu sama soy itu nanda sampiang nyoto kini nanda bilang anak negari lah mencari kapaknya kini lah mencari balik unggahan nampak naralio tu kini dia bilang waktu itu Sultan Palembang nanda bilang nambah namo Sultan Palembang nambah gala sutara jomudo bujo anak la kontaninya nambah namo Siti Marasi cuy tuana mulanya kini de untung kadian ala dan bilang kenari dan bilang sama so itu bertumpak di Sultan Palembang alanya langsung kata pian samujo anak kontaninyo sarato putih candealui cukui ya putih candeani mande di putih candealui padusi sutara jo bujang salamu itu dibacari takaban alamu pulang hendak tabado lanak kanwang olah sanang lati na netong di sinan mula nama ndek kandung candi alui onde nak kandung putih candi alui lalamu mande tak basu iyo joka jo mande mula kini mande nanindak kabatamu jo ayah salamu ikona labarat tahun lamu tak basu kini cuy itu bunyi kabanyo letumbuh sakit jo limbayan di bawah kapak jo baliwang menarak sakit jo limbayan no jadi kini cuy ko melari nak kandung selama pandan tak karimbo
Sigala buat di dalam padi selama mandejo ayat tak basuh amak labur dana. Hanya pandangi Hona kanduangi menjawab di sini Sultan Palembang dah akan bana malah kini-kini dah di mandi sabananya dah akan pulo dek mintu mangalo itu nambah raguan sadang dirantau lambo japui sadang beparang lambo cubo menjapui kenaya candi alui tibo di siku mintu came pulo tatap mintu di sanang biala ambo babicanga roda mintu itu bana malah katonya kini indak gunole di rantang lamo dan bilang di sinan jale-jale kini cuiko di sultan nak sabana nyobanan bana kaun cuang katon bana ka mamak sultan kok nyampang na eta jadi cara itu dek lalamu jo inyo ndak basu dek mintu tiok malam gilo manangi dek mandi tiok siang nak gilo bamanu mintu lawat tambah gae kok mamaang mencari jalan lain tenggang nagari nak kawin asola nak kandung tenggang nagari nak kami naso tenggang sarato jauh benyo dan bilang di sinan waktu itu dan bilang kan jale-jale tumpak kapado malah sultan tadi alasanang hatinya kini nambah jalan anak-anak hari membawa kapak jawab liwang nak kapak tidak nama tinggal Nanco itu bana mulanya kini latibo mula ditapien dijapui langsung KTP lang 100 setimak rasa cukui jo ayah konteninya 100 jo inyo candea lui cukui jo putih candea ninya cali ayah kanduang di candea lui 100 jo sultan memandang mama lanyo lapekan kabeknyo di tiang pelang leo bawa turun masuk air latibo anak nagari barunya tara sakit jo limbayan balaka tibo di punggung coy itu malayo punggung kane basi coy itu kapaknya bari makan indak tabado bali wong makan jangan karingi lewat ke tidak jangan kaluko gurih tidak jangan kacabi bar yang tidak ladikan wengi cuitu bana mulai kini dan bilang di sinan mama tadi lah salah badan diabekan nalai lo badan bawali na pakaian mama tasadi pakaian akak tendoluju laki sarawa panyampanyi laki lah salu koto gadang 100 lekain maso itu nyesandang kain bugi lamu tepat
pasanglah baju modelamu, ba itu bana masuk itu angkat tarajo nanyo pakai. Lupa sisi karisabila, lupa cengkang padang salai bajalan bairiang iriangkan jurang banyak cukui bunian mairiangkan. Ado salung, ado sarune, ado kucapi, adang-adang urang mairiang bersama-sama anak nagari sepanjang jalan. Apa kata anak nagari mairiangkan sutarajo bujang urarantau balik pulang dekan Cuitulah katoanyo lai tumpak di badan nanyo kini dan bilang Sultan Palembang tadi 100 jo Siti Marasai. Ala tibo di Ustana Rajo nyo naik langsung kate anjung sinarundiangan nelok Sinan barundiang maso itu arundiangan nanyo buwe dibilang-bilang kenari. Ko ari melasari tula cukui 2 hari 2 malam Siti Marasai na di sinan bakato bake ayahnya. Oya kandung rangakan mana kini cuy itu pasan mande ba kini dia ya kapulang yuko badan surang atau kok lai bakawan itu bana melanya kini tumpak ke badan dirinya kini dan etong sinan mela Sultan Palembang nak kandung Siti Marasai. Kok kini kababalik rang nangadi pulang dahulu mela nangadi kudian ayah menuruti bawa kabah kamandeka. Anduang na cuy tule bana katoinyo kini cuy ko mula diaya ko itu perintah ya kambo turui. Kini cuy ko dia kandung kini nanambo kabarangke nanado mula pusako ng kambo bao ko cincin dak katinggalai cuy tu bana katonyo kini pancabui tari tarandam iyo pambongka mula batang tabanam cuy tu bana katonyo kini ko ilang ayah nantinya ilang ko ambo ka mencari tabana mambo ka manyilang. Cuy itu bana katonyo kini cincinnya bao dinangadi ba itu bana malanyo kini Sultan Palembang tinggal kini umanat sajo nyo kirimkan nak kandung Siti Marasai elo-elo gadi balai letantu pe urang balai lawi sati rantau batua inge-inge jadi jaramudi salatan angin kok nyo kangancang itu bana katonyo kini jana bay diombak ketik jancame di alun gadang itu bana katonyo kini selatan angin menyaksikan
Barambui la barat jo salatan nangin salasai barat ju ilang gunung timbu daratan obadan batambah sanseju